Jameun ureuëng meujudi lam keudè trieng. Lam lampôh meuria, lam uteuen jak meujudi. Uroe nyoe meujudi lam meuseujid iduek. Isip-sip ju keulai, singoh siop-siop, singoh siep-siep. Reuloh. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير، بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pujoe dan syukur keuhadrat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neupeusaho geutanyoe dalam teumpat nyang jroh nyoe, dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Seumoga beukumpol geutanyoe malam nyoe, karena agenda geutanyoe adalah merayakan Maulid. Seumoga geutanyoe tameulakée bak Allah kelak akan berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Jannatun Naim. Semoga Allah sampaikan rahmat dan keselamatan kepada Rasulullah, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia ureuëng chik geutanyoe, nyak beserta keluarga, pimpinan dayah nyang geutanyoe muliakan nyoe, nyang geutanyoe banggakan, yang mulia Bapak Bupati beserta jajaran pemerintahan Aceh Selatan nyang ka berhadir keunoe, yang mulia Teungku Abrar Muda, adik-adik lôn banmandum, santriwan dan santriwati nyang mantong aktif dan istiqamah droeneuh belajar menuntut agama di dayah nyoe. Suasana agak dingin, kondisi kesehatan lôn tuan pih sangat menurun bacut. Ilôn peunyakét gula, meuri leumoh lôn. Mungkin peugah ba meubacut mantong, tausiah meubacut. Nyang peurtama, adik-adik sekalian, lôn keuneuk peuturi droe lôn ngon droe nilai sinoe. Jadi, Teungku Abrar, almarhum Mabun, Allah yarham, nyoe ilôn wali dari ureuëng chik inong lôn. Seandai jih adik, ya, umi Teungku Abdul, ya agam hana, mi lôn nyang jeuet keu wali nyang keu almarhum Mabun. Jadi, jak keunoe kon jak seumeujih, woe. Jadi keu almarhum Mabun, abang lôn. Karena Abun asai Samalanga ini. Panyang sejarah nyan, nyan bèk lôn peugah sinoe, sebab nyoe kon agenda peugah sejarah keluarga, agenda peugah sejarah Maulid. Jadi, Woe u dayah Darur Rahmah nyoe. Jadi, woe bak teumpat abang. Jadi, keu putra-putri almarhum Abon, berarti aneuk keumuen. Alhamdulillah, dayah nyoe mantong akses. Walaupun Allahyarham Abon ka neutinggai bak geutanyoe, tapi dayah nyoe harus tetap berjalan dan meulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, beukekal dayah nyoe sampai neutreun Nabiullah Isa. Ya. Adik-adik meumandum, santriwan dan santriwati, geutanyoe ureuëng beuet. Geutanyoe ureuëng dayah hanjeuet minder, hanjeuet susah, tawadhu geuyue, tapi minder geularang. Bék na lam pikeran droeneuh, kareuna droeneuh santriwati, sang meunyoe neujak u dayah, hana masa depan droe. Sekitar thon 80-an, thon 80-an ureuëng beranggapan bahwa meunyoe tajok aneuk u dayah nyan hana masa depan. Sehingga ureuëng berlomba-lomba, lakée meu'ah, ureuëng untuk beujeuet keu pegawai negeri. Nanggroe nyang maju, pikiran ureuëng nyang maju jak sikula hana meuharapkan untuk jeuet keu pegawai negeri. Geujak sikula geumita iéleumé, buet hana gak seumike beujeuet keu pegawai negeri. Maka adik-adik ilôn jak sikula, sikula nyang bisa mandiri geutanyoe. Salah saboh lembaga pendidikan nyang na di Republik Indonesia nyoe, nyang mendidik pelajarnya untuk mandiri, yaitu dayah, pesantren. Uroe nyoe, apabila hana subsidi dari pemerintah, ubena sikula payah tôb. Tapi dayah tetap sanggup ilée. Namun demikian, Teungku Bupati, bék treuk ka hana lé nyang garang keu dayah, bék cit. Kon teupeugah nyoe treuk sampai, oh, nyang meunan bék lé tabi anggaran keu teungku-teungku, bék. Tapi meunyoe coba keuci, meuseu keuneuk coba sigoe lé pemerintah, nyang siap adalah dayah. Dan ka teuruji tanyoe. Adik-adik lôn banmandum, malam nyoe geutanyoe tapeugét acara tarayakan Maulid. Bak jaroe lôn lagée Bapak Bupati peugah bunoe ka na handphone, dumpeue ka na. Handphone nyoe jalan menuju syurga pih le lam handphone, nyang leubeh le, leubeh le lom jalan untuk tamong lam neuraka. Namun lé geutanyoe beutaingat, kon hanjeuet tacok iéleumé bak handphone nyan. Sipeue nyang payah neuingat, "Man la syaikha lah fa syaitanu syaikhuh." Soe nyang hana gurée, syaitan jeuet keu gurée. Apabila droeneuh neukalon, neuikuti pengajian-pengajian, ceramah-ceramah nyang na lam YouTube, na kadang-kadang ustaz nyang memvonis bahwa maulid nyoe bid'ah, le bid'ah tamong neuraka. Malam nyoe keupada gata-gata hai Wahabi, kalon yakin hana ijak Wahabi keunoe. Hana ijak. Dan yakin lôn, peue nyang lôn sampaikan nyoe trok bak punyueng jih, hana masalah, cit beutrok. Hai Wahabi, Wahabi, beukateupeue lé kah, hana lôn peugata. Gata nyan santun. Karena kah hana moral, hana akhlak, ilôn pih hana akhlak meungon kah. Putra nyang beukateupeue lé kah hai Wahabi, gurée kah, Syekhul Islam, ulama-ulama nyang kabanggakan lé kah, Ibnu Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa geupeugah, "Fata'zimul maulidi Nyoe deungoe-deungoe beugét adik-adik nyang teungoh beuet. Bèk peungeuh lé Wahabi singoh. Nyang inong-inong deungoe cit. Bèk keunong peungeuh bak Wahabi. Dan hanjeuet meukawen ngon Wahabi, beutuha-tuha keudeh. Maté pajak, beumaté, taurôh beubeureh lom. Keupada Wahabi-Wahabi dan cuco-cuco Wahabi, deungoe. Simak. Bèk beunak that até. Fata'zimul maulidi, ta'zim peurayeuk maulid. Wattikhazuhu mausiman, dan menjadikan maulid nyoe sebagai tradisi. Tradisi. Qad yaf'aluhu ba'dun nas. Sungguh merayakan maulid nyoe menjadikan sebagai tradisi ka dipeubuet lé sebahagian manusia. Nyang kiban geupeugah lé Ibnu Taimiyah, "Wa yakunu lahum fihi ajrun azim." Na bagi ureuëng nyang peugét maulid, nyan pahala nyang cukup rayeuk. Pahala nyang cukup rayeuk. Pakon meunan? Li husni qasdihim. Karena jroh that, gét that tujuan. Wa ta'zimihim li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan karena mentakzim bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kan Imam Syafi'i peugah. Kan Teungku Syiah Kuala peugah, kan Abuya Muda Wali peugah, kan Nek Abu peugah, kan Abon Kuta Fajar peugah, kan Abuya Mawardi peugah. Soe nyang peugah? Ibnu Taimiyah. Seubeuna jih, hadirin yang dirahmati Allah, persoalan maulid persoalan nyang ka clear. Cuman óh lheueh tsunami inoe macam-macam dum jungkat keueng nyang kon-kon. Hana buet laén jih spesialis bid'ah. Ha? Spesialis takfiri, spesialis tabdi'i, spesialis tasyriqi. Tasyriki. Maka peureulée tajaweueb. Ketua Muhammadiyah pun menyatakan, nyang bak nyoe, Ketua Muhammadiyah. Ilôn hana masalah ngon Muhammadiyah. Beres. Muhammadiyah hana peue-peue jih. Sigoe-goe jeuet keu Muhammad Amin peue yo na. Ketua Muhammadiyah menyatakan, hana treb nyoe lalang 2 minggu nyoe. Peringatan Maulid dan kitab Barzanji nyoe keuh dua boh nyoe ngon peringatan Maulid dan membaca Barzanji nyoe menjadi spirit sehingga bisa merebutkan Baitul Muqaddis. Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi berhasil merebut kembali Baitul Muqaddis dari jaroe ureuëng Kristen awak salib berkat peugét Maulid dan berkat baca Barzanji. Nyang lagée bunoe beungoh baca. Nyan huköm merayakan Maulid. Jadi hana meuleleh keu Syiah. Hai peue masalah teuma adat Syiah? Peue bangkai peugét Maulid lewat Syiah keunoe jipeugét. Nyoe pih hai tapike fatwa lawét nyoe adik-adik. Na neuteupeue fatwa nyang aneh dari Wahabi lawét nyoe. Ban-ban nyoe. Lakée meu'ah. Ureuëng inong pakai BH bid'ah. Ha, bid'ah. Kana? Pakai BH. Ureuëng inong bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Tiep-tiep bid'ah sesat. Tiep sesat lam nuraka. Ubena ureuëng nyang pakai BH mandum lam nuraka, tinggai ma jih ngon peurumoh jih sagai. Ka hana teuntée, kadang mak jih pakai cit. Nyoe lôn peugah maka fatwa pungo. Itu bi lam utak lam ulée ureuëng. Oh, tapareksa lam ulée kon utak, ék pam lam ulée. Nan turi ék pam. Putra meunyoe bak kamoe Samalanga ék pam kheun. Nan turi ék pam. Putra ék pam. Ék keubeue, ék leumo. Kon utak lam ulée, nyang ka tanyong lam ulée. Maka bahaya adik-adik meutuwah. Maka tantangan droeneuh ukeue adoe-adoe lôn, para peulajar nyoe brat ukeue. Beuet beujimat. Lagée harapan Bapak Bupati bunoe. Geutanyoe beuet nyoe cit susah, Teungku. Tapi hana padub na susah keutimbang ureuëng awai. Abon Samalanga, Allahyarham, Abu Tanoh Mirah, Abu Tumin, beuet Labuhan Haji, jak ngon itangen jak. Sinoe putra keu itangen, gari pun itangen. Gari pih jeuet, itangen pih jeuet, sama cit. Hah? Ngon itangen geujak, ngon gari geujak dari Aceh Utara, dari Aceh Timu, geujak keunoe u Labuhan Haji. Trok u Labuhan Haji putra keu makanan geuh. Ôh labu, ôh lebu. Kan ôh labu, ôh lebu nyang geutagun. Sehingga igoe ureuëng-ureuëng awai hana nyang gleh, mandum itam lagée aneuk jok igoe. Tapi bék salah. Nyan igoe lagée aneuk jok, nyan kan tang até geukab. Menderita that, hék that lam berjuang. Imam Syafi'i dari Palestina geujak, geuintat lé ureuëng chik keudeh Makkah jak beuet. Jak bacut-bacut. Maka geutanyoe hanjeuet cengeng. Bék siuroe nyoe siminggu beulhée goe geujak saweue lé mak. Jadi, yo, aneuk keumuen nyoe nyang kira-kira meunyoe mantong piep masi bék lé teurimong. Nyan teuh jak beuet wilayah ka geulah, lah, bék lé, ka jeuet lah. Hanjeuet cengeng. Geutanyoe beuet nyoe cit seudeh, cit menderita. Meukurab, nyan jatah. Ureuëng meunyoe ka geujak beuet gohlom imat lé kurab, nyan hana jatah kuramat ka nyan. Tapi meunyoe beutahan watée imat lé kurab, bisa jadi kuramat ukeue. Kuramat. Nyan jatah adék meutuah. Jatah nyan kuramat. Bék barô kuramat ka neuplueng droe. Ha, jadeh kuramat ukeue. Apa masalah tu? Laleh pi ubat pih na inoe, meunyoe awai pane ubat kamoe ubat kurab. Nanti tateuk panyöt seurungkeng 900 nyang kana teuingat lah. Ha, 900 taboh lam panyöt seurungkeng, nyang keu ngon nyan taboh, beudeh payah tagrob-grob. Neupeugah lé Imam Syafi'i, nyoe keu adék-adék nyang teungoh beuet. "Man lam yazuq murrat ta'allumi sa'atan, tajarra'a zullal jahli tula hayatihi." Ureuëng nyang hana meurasakan keupahitan watée teungoh beuet, meusiat pih hana geurasa, seunang sabe geuh nyan. Nyoe singoh akan geurasakan lé gobnyan keupahitan bodoh gobnyan seupanjang udeb. Ladôm ureuëng meunoe, kana i rumoh teuh éh lam AC. Oh, trok u dayah pih beuna AC. Nyang pane AC lom trok lam dayah, buka jendela, AC alam, alami. Hana kipah angén, cok situ, pot droe aju. Sehat lom, jaroe-jaroe geutanyoe kong. Hana keunong, han lumpuh. Magun keudroe. Nyoe awak nyoe kiban bak dayah nyoe, magun keudroe, cok rantang. Hah? Magun keudroe nyak leubeh-leubeh nyang inong. Bék singoh geuyue tagun linto kuah pliek ka masak kuah samkeueng ka karu singoh. Magun. Rhah bajée keudroe, gosok bajée keudroe. Lumpur keudroe. Ya, neusaba. Cit lagée nyan geutanyoe beuet teungku. Menderita, hina deungon tabeuet. Tapi saboh saat watée geutanyoe ka berhasil singoh, nyan baru mulia teuh. Buka. Geutanyoe beuet kiban nyoe, ék gasien teuh. Ék gasien ureuëng seumeubeuet, ék gasien ureuëng beuet han. Ureuëng nyang beuet neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqih." Allah Taala neutanggong bagi ureuëng nyang mita iéleumé agama rezeki gobnyan. Neutanggong, tapi bék beudôh poh 10. Han kumah nyan. Geutanyoe dayah poh 10 hanjeuet, hanjeuet neuseumayang suboh. Almarhum Abon Samalanga paleng beungéh neuk ureuëng éh lheueh seumayang suboh. Neupeugah lé Abon Samalanga nyang éh lheueh seumayang suboh, éh asam ék lam kuduk. Asam ék ipumpa, ipumpa asam ék dari punggong, ipumpa keunoe lam kuduk keunoe. Oh, taeu mandum meusagôb, hana trang di taeu. Hanjeuet éh. Wirid, Waqiah, nyang ka tamat I'anah, tamong suluk. Nyoe gohlom tamat I'anah bèk ilèe. Bahaya cit. Tarekat nyan jih keu ureuëng nyang ka tamat I'anah jok. Nyoe Samalanga jameun barô jeuet ka luet ka tamat I'anah. Nyoe dayah Meuseujid Raya hana suluk ilèe. Ka luet, khulwah. Barô jeuet tamong ka luet, nyan ka tamat I'anah. Meunyoe gohlom tamat I'anah han kuma. Rukoi peugah ka meurumpok jih ngon Jibril tu. Pane meurumpok ngon malaikat Jibril geutanyoe. Nah, hana ngon malaikat maut nyoe na meurumpok ukeue. Bubuet Jibril bak geutanyoe. Jadi lam hai tarekat nyoe, beuhati-hati ni cit. Ilôn alhamdulillah na mursyid. Eh? Na mursyid. Ha. Cok ju tarekat. Tapi beuhati-hati. Pakon lôn peugah beuhati-hati? Meunyoe hana meusoe mursyid, bak saboh uroe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neukalon saboh beuntuk, saboh cahaya. Keumudian bak cahaya nyoe na beugantung saboh beunda. Ikheun lé beunda nyoe bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Hai Abdul Qadir Al-Jailani, gata hana payah lé ibadat keupada Allah. Lôn nyoe sibagai Tuhan gata. Peue nyang hareuem-hareuem barokon inoe ka jeuet peubuet mandum ka haleue keu gata." Neubeudôh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neukheun, "Hai, ceulaka kah." Meuseu geutanyoe teungoh takaluet, tanyoe ileumèe hana, meukat tajak kaluet laju. Bai peugah lagèe nyan, keumpai that. Oh, men, alhamdulillah, ka trok aulia tujoh bak lôn. Padahai kon burông tujoh. Hai, kah ceulaka. Kiban ikheun lé cahaya, watèe lheueh neukheun ata nyan, gadôh sinar nyan, gadôh cahaya nyan. Keumudian dikheun, "Abdul Qadir Al-Jailani, gata seulamat daripada lôn." Pakon seulamat gata? Karena gata memang sangat takeunal Allah. Karena tauhid gata mantap. Gata seulamat daripada lôn, cuma lôn peugah bak gata, hai Abdul Qadir Al-Jailani. 70 droe leubeh ahli tarekat nyang sesat gara-gara lôn peugah tanyoe bak jih. Nyang keujeuet bèk beurangkaho cok tarekat. Nyoe sinoe jeuet cok, jeulaih. Jadi, ata Abuya Jailani, bak Abuya Mudawali, neujok keu almarhum Abon, neuseurahkan keu aneuk agam Abon, teurimong lé droe ninoe, bèrèh jeulaih. Jadi, Naqsyabandiyah. Lawét nyoe di Banda Aceh na tarekat. Nyoe, Teungku Abrar nyoe payah kontrol sinoe. Kiban cara meuratéb? La ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah. Nyan cara meuratéb. Nyang peugah bak lôn Abu Latiti, Abu Athaillah. Padahai ratéb zikir nyoe kan nafi isbat. La ilaha illallah. Meunyoe takheun la ilaha Allah, sama dengan tapeugah hana Tuhan Allah. La ilaha, hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Hana Tuhan Allah. Nyan peue nyan? Ka lam jeuem nyan ka jeuet kafé ureueng. Nyoe tarekat cit. Teuma hana lumpu tarekat. Nyoe Naqsyabandiyah kon. Syatariyah pih kon. Nyang ka pasti tang syarikat syaitaniyah. Nyan. Peuleuheun, peuleuheun. Peuleuheun, peuleuheun. Beuhati-hati. Sabab biasa geutanyoe galak teuh tarekat. Watèe galak, hana nampak tacok. Mursyid hana jeulaih. Hadirin nyang dirahmati Allah ka, nyang peutama mulod nyang sigoe soe jeuet peugah. Buet sa, soe nyang phon peugét maulid? Soe nyang phon rayakan maulid? Droeneuh Rasulullah. Rasulullah nyang rayakan maulid. Kon awak Syiah phon. Droeneuh Rasulullah. Oh, dudoe meusambong-sambong. Lagée lôn peugah bunoe sehingga geurayakan lé Raja Malik Muzaffar. Peue huköm rayakan maulid? Adak kon wajéb, sunat. Na dali? Na. Dah dali ayat Al-Quran. Bék ka tanyong na sahih Al-Quran, nyang pungo ureuëng tanyong, tanyong soe rawi Al-Quran, pane rawi Al-Quran. Dah ayat Al-Quran. Ata lôn banyak ayat nyang baca bunoe, "Qul bi fadlillahi," katakan olehmu, wahai Muhammad, "bi fadlillahi," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatihi," dengan rahmat Allah. "Fabidzalika falyafrahu," dengan karunia Allah dan rahmat Allah, bergembiralah kamu. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan engkau, hai Muhammad, kecuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Rahmat nyang paleng rayeuk, rahmat bangkét Nabi. Meunyoe hana Rasulullah, hana geutanyoe nunggu. "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Sekiranya bukan karena engkau, wahai Muhammad, tidak aku jadikan langit dan bumi, alam nyoe hana. Lôn hana, Wahabi hana. Na lôn, na droe, na geutanyoe nyang peugét maulid nyoe karena na Rasulullah. Neuyue bergembira lé Allah. Mengekspresikan kegembiraan macam-macam. Ngon ta ibadat, kon tapeubuet buet nyang hana-hana beutôi. Meunyoe na ureuëng nyang peugét maulid dalam rangka merayakan maulid, acara tarik tambang, tarik taloe lagée 17 Agustus nyan pungo hana soe ranté. Dalam rangka merayakan maulid, plueng lam guni. Nyan kan lagée nyan bergembira rayakan maulid. Bergembira merayakan maulid, peulé seulaweuet. It'amut ta'am, bri makanan keu ureuëng gasien, keu fakir miskin, keu aneuk yatim. Baca Quran. Nyan. Nyan ayat Quran nunggu. Mai peugah di lawée nyoe hana geutuléh mulod akoe sinan. Hai. Meunyoe tatu'oh antok lam bak jok, itu biet saka. Nyoe hana tatu'oh antok. Igoe lagée igoe kaméng nyoe. Kiban taneuk kab beuleueng sangsi, pane putôh. Kaméng rata nyang hana igoe, rata pura yub. Kaméng. Horot hana igoe kaméng. Hana leu kaméng. Rayub hana kah? Pura yub pura teuh. Hana mandua jih kaméng igoe. Ureuëng meunyoe gigoe geuh nyang na geuheuem. Hah? Igoe hana itanyoe, taneuk kab beuleueng sangsi, pane putôh. Agar-agar nyang jeuet taungut. Karena hana tatu'oh cok huköm, maka kon wilayah geutanyoe nyan. Ladôm ureuëng meuseumangat geutan. Saka dari peue ipeugét, hai saka geupeugét kon dari bak tubée. Jadi, 'oh geupeugét kolak buleuen puasa, geucok aju bak tubée, geucang-cang, geutiek aju lam kolak. Enteuk geupajoh hana mamèh gob, pane mamèh? Tatiek bak tubée aju, han mamèh ata nyan, lagèe tatagun eungkôt geutanyoe, ngon ie laôt. Eungkôt lam laôt, tatagun ju ngon ie laôt, hana payah boh seukak sira lé, han keumah. Jadi, cok huköm bak Quran ngon hadis hana nyang keu lagèe nyan ibarat jih. Beumeutuléh cit rayakan Maulid. Nyan, ita pike nunggu. Nyang Quran han sép 30 juz. Dan han sép ubena rayeuk Quran. Hah? Nyan beuna Quran ubé-bé lapangan. Oh ya, lhok Quran payah ék moto itu. Payah peuudép moto, moto jak lhop Quran. Pane na meunan. Jadi ayat Al-Quran nyang menyuruh geutanyoe bergembira dengan lahé Rasulullah. Abu Lahab gembira geulahé Rasulullah. Nyang na hana gembira watée lahé Rasulullah cit tok, Iblis. Awaknyan aléh generasi Iblis aléh peue hana peue-peue. Hai, hai Wahabi ka baca sejarah. Abu Lahab watée malam lahé Rasulullah gembira geupeumeurdeka lamiet geuh. Seuhingga tieb-tieb uroe Senin gobnyan ringan azeub bacut. Geumeulumpoe lé Abbas, aléh Abbas, aléh Ibnu Abbas nyang lumpoe. Geutanyong pakon ringan droeneuh, kareuna geumbira lahé Rasulullah. Kiban geumbira gobnyan, geupeumeurdeka lamiet geuh. Bergembira geutanyoe kiban meuseulaweuet beu le. Beu le seulaweuet. Jadi, nyang laén mandum seunang. Seunang lahé Rasulullah. Cit tok Iblis. Na saboh keulompok treuk lagée nyoe. Minhum. Nyang keu awaknyan. Nyan ban. Ka. Antara Rasulullah atau Nabi geutanyoe nyoe 500 thon leubeh. Nabi Isa deungon Rasulullah. 500 thon leubeh. 500 thon lheueh neuutus Isa, lheueh nyan barô neuutus Rasulullah. Rasulullah. Sigohlom lahé Rasulullah, sigohlom geuutus, kon ka lahé lé. Sigohlom neuutus Rasulullah jeuet keu Nabi, nyoe geukheun zameun fatrah, kon fatrah, kon fitrah, fatrah. Fa, ta, ra, ha. Fatrah. Sigohlom lahé Rasulullah, antara Nabi Isa deungon Rasulullah nyan kheun zameun fatrah. Zameun fatrah nyoe hana huköm. Dalam Al-Quran nyatakan lé Allah, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kami tidak akan mengazab satu-satu kaum sehingga kami utuskan, kami kirimkan rasul. Maka dengan ayat nyoe terbantahlah kelompok Wahabi Salafi yang menyatakan bahwa ibunda Nabi dan ayahanda Nabi kafir. Nyan adék-adék nyang inong-inong. Salah saboh akidah Wahabi yang sesat, yaitu mengkafirkan ayahanda dan ibunda Nabi. Nyoe ayat Quran, bèk ipak beuranggoe ayat Quran. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Hana kamoe azeueb saboh-saboh kaum sehingga kamoe kirém rasul, hana rasul watée nyan. Wafeuet ayahanda Rasulullah watée Rasulullah 2 buleuen dalam kandungan. Wafeuet ibunda Rasulullah watée Rasulullah umu 6 thon, gohlom jeuet keu rasul. Nyoe beumuphom. Meunyoe barokon mak, kadang mak irah hana deungoe, hana pernah neudeungoe mak Nabi kafé, yah Nabi kafé. Inoe kana phon dai. Janggot ubé-bé ban Vespa bak keueng raya. Man saboh nyan ceuramah. Tapi mengkafirkan ayahanda Nabi dan ibunda Nabi. Barokon ka hana neudeungoe nyan. Awak nyoe hai mi meutuwah, Salafi Wahabi nyoe ipeugah Allah Taala 30 meter rayeuk. Meuga kiban Tuhan ni. 30 meter rayeuk Tuhan. Seupeureulèe malam nyoe geutreun keunoe bumoe. Ilôn han pernah meurumpok. Ilôn na meurumpok. Mungkin khusus kadang bak jih. Nyoe pemikiran-pemikiran nyang perlu tabendungi lé geutanyoe. Lahé Rasulullah neupeugét ata nyoe teungku. Neupeurbaiki akhlak, neupeurbaiki akidah. Nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe sigohlom Muhammad lahé nyoe gohlom pernah na di Arab nyan, di Jazirah Arab nyan nama ureuëng deungon Muhammad, hana. Neuilham lé Allah dalam até daripada Abdul Muttalib, sehingga geuhnyan geuboh nan aneuëk cucoe geuhnyan deungon Muhammad. "Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah." Geuhnyan lam kisah Barzanji tabaca bunoe. Rupanya, hadirin nyang dirahmati Allah, adoe-adoe lôn banmandum. Indatu geutanyoe Nabiullah Adam. Julukan geuhnyan meunyoe di donya Abul Basyar ataupun Abal Basyar. Julukan, kunyah. Meunyoe geutanyoe beuet kunyah. Kunyah lafai-lafai nyang geumula deungon lafai abon ataupun umon. Abu, aba, abi. Nyan kunyah. Kon kurnia, kurnia nan moto. Kunyah, julukan geuhnyan. Julukan Nabi Allah Adam i donya nyoe yaitu Abul Basyar. Kemudian julukan Nabi Allah Adam di dalam syurga, Aba Muhammad. Ya, Aba Muhammad. Pakon julukan nyan, pakon geukunyah deungon Aba Muhammad? Mandum geutanyoe nyoe aneuëk Nabi Adam mandum. Dari sekian banyak memiliar-miliar keturunan Adam, aneuëk cucoe daripada Nabi Adam, yang paling mulia yaitu Nabi Muhammad. Maka julukan Nabiullah Adam di dalam syurga dengan Aba Muhammad. Nyang keujeuet neupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe na aneuëk agam peuet boh mi. Peuet droe aneuëk agam neuh. Meusaboh hana neuboh nan Muhammad, faqad jahala, bangai. Peue lom saboh. Gohlom teuntée na peuet boh aneuëk agam. Saboh nyang phon laju taboh nan Muhammad. Beugét-gét dahôi, bék dahôi nan si Amat. Di ureuëng tanyoe Aceh jih na reuloh proh. Taboh nan Ibrahim, watée dahôi nan si Him. Taboh nan Zakaria, watée dahôi nan si Jack. Kan si Him dahôi, Ibrahim watée dahôi Bram. Hanjeuet. Keu geutanyoe-geutanyoe nyang keuneuk meukawen. Ya agam-agam ilée. Haqqul walidi alal waladi. Hak sidroe bapak terhadap aneuëk. Ayyuhsina ismahu, boh nan aneuëk beugét-gét. Nyan. Boh nan beuna gét Muhammad, Abdullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, ya inong Rabi'ah. Na inong Rabi'ah lam kawan nyoe? Nyoe na lôn bi hadiah. Na nyang na Rabi'ah, hana? Neuboh nan cucoe Rabi'ah Adawiyah nyoe potret wanita salihah. Hana laén nunggu. Amphon laén ka na nan mantong bereh. Mampu teuma dak taboh nan that Nur Jannah, akai brok that. Ka brok akai na gét nan. Ladôm meunoe nyang neuk geutanyoe, akai pih brok, rupa pih brok, nan pih brok. Beugét-gét nan. Bulqaini neuboh saboh ya agam. Mai lôn ka na bon boh nan lôn. Sebab watée abon di Samalanga gohlom lahé lôn. Paih abon almarhum di Samalanga neubeuet bak dayah Mesjid Raya Muli, lahé abang lôn. Jadi, abon pih lahé adék sinoe, Busairi. Mantong Busairi. Na kan? Hah? Busairi ka almarhum mantong? Mantong kah? Ha. Busairi sinoe saboh, Busairi abang lôn saboh di Samalanga. Syara. Sebab watée Abon Samalanga lôn gohlom lahé. Mungken meunyoe ka lahé lôn Abon siboh nan. Nyan. Boh nan aneuk beugagah. Ya? Boh nan beugagah. Ya inong-inong pih beugagah cit. Beunan ureuëng Aceh cit. Meunyoe bak lôn cit hanjeuet meugeusé, ilôn bak bahasa-bahasa, bahasa Aceh. Terserah, peue keuh model bahasa Aceh di Aceh Selatan, bahasa Aceh di Samalanga, bahasa Aceh di Pidie, ya kah? Nyang ka laén-laén jih bahasa jih, tapi kan muphom. Meunyoe Pidie jih kan tateupeue aju ureuëng Pidie, ya. Eh? Ha, Crôi, Pajôi, Seureutôi. Nyan apa tanyong nyan? Pat gampông na. Ban dipeugah bak, ha, peue ni Pajôi. Ha, nyang Pidie. Ilôn galak lôn bahasa Aceh Selatan nyoe, aléh paki-paki, ya, nyang galak lôn that lôn deungoe. Geutah galak lôn deungoe nyan. Sehingga na awak nyoe na, awak Subadeh na nyang neuba lé almarhum Walid. Kah bék ka ubah-ubah irama bahasa keuh. Nyang bang ka duek sinoe ka bahasa-bahasa roh ka gadoh asli irama Aceh Selatan. Hanjeuet beulagée-lagée nyan ilôn galak lôn. Hanjeuet na. Nyang pikiran tu nyoe. Ureuëng Aceh salah saboh hana lé seutia, hana lé cinta keupada nanggroe, hana meucéh ureuëng Aceh. Bangsa apapun. Apabila dia melupakan bahasa ibunya, nyan bangsa nyang hana seutia keu nanggroe. Nyoe bék sempat na aneuk panglima, aneuk mantan panglima ka hanjeuet bahasa Aceh. Nyan peutakri lidah ngon nyan, lagée tapeujih tiong. Payah kreh lidah ngon peue nyan, ngon péng rupiah. Beujeuet bahasa Aceh. Lam donya nyoe dua boh nanggroe, dua boh bangsa nyang seutia keu nanggroe. Bangsa Yahudi ngon bangsa Cina. Yahudi iduek bak nanggroe gob, ipike keu nanggroe droe. Cina iduek bak nanggroe gob, ipike keu nanggroe droe, ikorupsi ju bak nanggroe gob, ipuwoe keu nanggroe droe. Yahudi lagée nyan cit, nyoe ka hana cinta lé keu nanggroe. Ya, nyoe salah. Kembali kepada Rasulullah. Jadi, terbantahlah. Lôn ulang sigoe teuk. Ureuëng-ureuëng nyang peugah ayahanda Nabi dan ibunda Nabi kafir, terbantah ngon ayat, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Geutanyoe mandum lagée geupeugah lé Teungku Bupati bunoe, tapeugét meuseulaweuet bunoe uroe nyang taharab syafaat Rasulullah. Meuseulaweuet nyoe taharab beuneubri syafaat lé Rasulullah. Rasulullah akan neubri syafaat keupada manusia singoh, keupada umat singoh. Nyang peutama, Rasulullah neubri syafaat keu ureuëng nyang meuiman. Geutanyoe ka lam nuraka, neutamong Rasulullah lam nuraka neujak cok. Keu ureuëng meuiman. Dan jeuet cit Rasulullah neubri syafaat keu ureuëng kafé. Tapi kon untuk teubiet lam nuraka. Untuk peuringan azeueb. Soe? Nyan pih iéleumé ban meurumpok mantong. Hah? Bak Abu Athaillah, bak Abu Latiti lôn deungoe. Ubena kafé dalam nuraka, nyang paleng ringan azeueb yaitu Abi Thalib. Abi Thalib nyoe neulakée lé Rasulullah bak Allah syafaat. Tapi nyang untuk peuteubiet hanjeuet. Bak saboh riwayat ilée, mungken na hadis laén. Sehingga nyang jeuet peupré azeueb, peuringan azeueb. Peuringan azeueb. Nyan keuh teungku-teungku, adik-adik lôn banmandum. Seuan pakon lé Rasulullah hana neulakée beuringan azeueb Aminah dan Abdullah. Meunyoe ipeugah lé awak nyoe, mak Nabi, yah Nabi kafé lam nuraka. Keu ayah droe geuh ilée lé Rasulullah geulakée beuringan azeueb. Keu mak droe geuh ilée geulakée. Pakon keu ureuëng nyoe dua hana geulakée? Tanda mak Nabi dan yah Nabi kon dalam nuraka. Ka jeulaih? Ka jeulaih, adik? Ha, nyan meumu'oh jaweueb bak awak nyan. Tiga-tiga lagée beuet nahu ju. Jaweueb muktarin ngon pha ka na. Fa, fa jaweueb, jaweueb syarat, kan? Ha, nyan meurot fa laju. Nyan. Lé tameuseulaweuet taharab syafaat Rasulullah. Teuma lam meuseulaweuet beuroh-roh. Beubeutôi-beutôi takheun. Hah? Kon hanjeuet tajam, tajam jeuet. Lagée meuratéb, tajam jeuet hana peue, tapi beurôh. Bék na meuratéb, ata tadeungoe sang-sang kon illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ka tajam that sang-sang kon illa, ka illa. Ya, meunan ni jih. Nyan ka. Jadi, hana meusidroe manusia pun sigohlom aneuëk daripada Abdullah nyang lahé malam Senin 12 Rabiul Awal nyang beunama Muhammad. Sitok Nabi geutanyoe nan Muhammad, karena nan nyoe memang nan nyang paling mulia, sehingga julukan daripada Abal Basyar, Nabi Muhammad di dalam syurga, kon Abal Basyar, kon Abul Basyar, meunyoe di donya nyoe Nabi Adam nyoe geujulukan gobnyan Abul Basyar, tetapi dalam syurga julukan gobnyan Aba Muhammad. Boh nan aneuëk mi meutuwah, Muhammad. Beutôi-beutôi na hôi. Ha, kah? Aneuëk phon laju Muhammad. Bèk ladôm ureuëng meunoe geukombinasikan bacut, beurôh nan mak ibacut, beurôh nan ayah ibacut. Anté ta-eu makna tu ka ék leumo tho. Beumeuarab. Geutanyoe kan brat fanatik geutanyoe beumeuarab teungku. Awai-awai ureuëng ka rukok kafilah geupinjem. Nyang kuat brat kan teuingat jameun ureuëng piep rukok kafilah. Geupike lé ureuëng geutanyoe rukok Saidina Ali piep sabab na unta rakeue. Eh, piep rukok kafilah. Lhèe boh geupiep rukok, lhèe boh bungkôh geupiep rukok kafilah. Watèe geurudah lam babah geuh ka lagèe tirom. Bak basa Arab geutanyoe. Teupeungaroh basa Arab. Hai fanatik jeuet. Gak cit fanatik. Keu agama beufanatik ngon teueng balong. Thôn sikira thôn 80 jameun di Aceh Utara, nyan fanatik ureuëng tanyoe jameun nunggu. Itot kantô catatan sipil. Di Aceh Utara. 80-an nunggu. Karena na brosur untuk peugah KK, untuk peugah pun akte kelahiran. Ituléh nama soe meuseue. Muhammad. Agama ka ituléh sinan. Islam, Hindu, Buddha, Kristen, Protestan ka ituléh. Tinggai geukolom mantong salah saboh. Di ureuëng tanyoe ka nyan geupike watèe nyan. Nyoe cit ka ipeukafé geutanyoe. Ka iteupeue geutanyoe Islam, keupeue jak tuléh Kristen? Nyoe cit neupeukafé geutanyoe, geutot kantô-kantô ju. Nyan pih hai tapike cit, sipat-pat peureulèe cit model-model nyan. Sipat-pat pane keumbah tablueng. Hah? Fanatik, peureulèe fanatik keu agama. Sebab fanatik keu agama nyoe, fanatik nyoe adalah benteng terakhir yang akan untuk mempertahankan agama. Meunyoe ngon fanatik pih hana, ka abéh geutanyoe. Nyan ka. Jadi, umu Rasulullah 6 thôn meuninggai mak nyoe. Bak neujak ziarah kuburan daripada ayah droe nyan. 2 thôn lam kandungan, 2 buleuen dalam kandungan meuninggai yah, 6 thôn meuninggai mak. Neuci bayangkan kiban meunderita aneuk miet. Meunderita nunggu. Tapi ureuëng nyang meunderita watèe ubeuet, apabila beutôi cara nyan akan berhasil. Maka lé geutanyoe ibu, hadirin nyang dirahmati Allah, bèk jeuet keu masalah. Bèk jeuet keu masalah apabila aneuk ka hana lé, ayah ka meuninggai. Jok laju jak beuet. Ata yatim jih beda, yatim bak binatang, maté mak. Yatim bak ureuëng, kon hana yah hai, nyan salah peugah. Soe nyang keu aneuk yatim, aneuk nyang hana yah, nyang kon. Nyan ladôm hana meukeupon, pane yatim nyan aneuk kredit. Aneuk kredit. Yatim aneuk miet na yah, tapi meuninggai. Nyang hana yah meukeupon, kadang sikon sidroe yah gotong royong, kadang kiban hana neupeugah, neupeugah hana. Itu bukan yatim, itu anak bajang. Nyan bajeueng. Yatim bak manusia meuninggai ayah, gohlom balek. Yatim bak binatang meuninggai ma. Nyang keujeuet bèk barangkaho adik-adik teungku-teungku. Na busu dia tatimbak lheueh. Rot lheueh inong jih deungon na aneuk jih, nyang mita amphon keu aneuk ka tatimbak geutanyoe. Ngon bulée angén tatre na rumbang jaroe geutanyoe. Bèk. Meumasalah. Meumasalah nunggu. Bak nanggroe gob di Amerika, buleuen 12. 11, 12 sampai buleuen padub buleuen ukeue nyan hanjeuet memburu. Hanjeuet timbak rusa. Ilôn 2001 uroe jih, watèe lôn keutua Taliban meurumpok undangan bak peumeurintah Amerika, jak keudéh Amerika. Nyang keu lôn peugah droen bèk rhot seumangat, ilôn buta huruf meunyoe basa Inggréh nyan. Tak ngon uroe nyoe hana jeuet lôn basa Inggréh. Nyang na jeuet yes ngon no sagai. Adak iteunak bi ka yes laju, padahai ka iteunak yes, yes, yes. Kadang si pakat jak, pakat bajèe bu, no, no. Kadang si nyoe pat péng dicok keudroe, no, no, itu nyang na jeuet. Man basa nyang na meugabong Arab ngon Inggréh dua sagai, lam no, lam no, lam tidak. Ha? Lam tidak, no pi tidak. Ha? Lam no. Nyang gabungan basa Arab ngon basa Inggréh. Bak tanyoe keu meunan lôn bak nyan. Meunyoe ya Aceh Raya le that lam. Nyang na peujazam fi'il mudhari' saboh sagai. Laén mandum hana jeulaih itamong. Itamong bak isim. Nan teupeu lam nyang peujazam fi'il mudhari' lam tamot. Ha, lam tamot. Laén mandum nyampah. Ha, lam peujazam fi'il mudhari'. Nyan ka. Bak gob hai boh. Jadi lôn watèe nyan lôn mat budé angén, lôn neuk timbak. Ipeugah laju, "Oh, hanjeuet, bak kamoe na undang-undang bak kamoe. Nyoe hasil penelitian ureueng-ureueng kamoe sinoe, dari buleuen 11 sampai buleuen sekian nyoe rusa nyoe teungoh meuaneuk. Nyan meunyoe neutimbak lé droen maté, kadang jih na aneuk jih." Kiban. Walaupun Amerika nyoe ureueng Islam ikoh, takue lôn timbak, pham-phom jih lom cerita. Undang-undang lam nanggroe kafé Yahudi nyang göt. Keu geutanyoe icruk lé. Geutanyoe ngon gob göt, sabe keudroe-droe tameucruk-cruk nyang geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Ngon gob tameujeuet-jeuet, ngon droe tameuleueb-leueb. Padahai bèk meunan jih. Ngon droe tameujeuet-jeuet, ngon gob tameuleueb-leueb. Nyoe ka meunan. Sabe keudroe-droe meuleueb-leueb, ngon gob meujeuet-jeuet. Nyan. Nyan ingat. Ka. Bèk jeuet keu alasan karena yatim aneuk geutanyoe, karena jih mantong ubit. Karena jih yatim hingga gagal lam meurunoe bèk. Rasulullah ubit that. Hana numpak kalon ayah nyan. Tapi Rasulullah berhasil. Meunyoe ingin aneuk geutanyoe berhasil, lagèe nyan cit. Ngon peue tapeugah beuberhasil ureueng, kan ngon peumanja. Nyoe sama, peue aneuk yatim, peue aneuk nyang kon yatim. Neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé Umar, Saidina Umar sampai salah lôn nyoe. "Allimu auladakum. Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum, wa li jailin ghairi jailikum." Allimu auladakum. Ajarilah, berilah ilmu pengetahuan kepada anak-anak kamu. Fa innahum makhluquna, karena aneuk nyoe neuciptakan lé Allah, neujadikan lé Allah bak saboh era nyang kon era gata. Bak saboh generasi nyang kon generasi gata. Nyan mi meutuah. Meunyoe jameun-jameun hana peureulèe basa Inggréh. Ilôn tang uroe nyoe hanjeuet basa Inggréh. Watèe lôn jak sikula SMP jameun, Dua peue ilôn nyang KO that ngon ureueng nyoe, bahasa Inggréh ngon matematik. Tapi lumbo ipeng lôn, oh. Kon bangai that matematik, meuseu 5 tambah 5, peugah 55, hana. Ya? Peurunoe aneuk ureueng chik lôn tuan banmandum. Karena aneuk geutanyoe udeb bak zameun nyang kon zameun geutanyoe. Nyoe lagèe uroe nyoe bunoe peugah lé Bapak Bupati. Jameun ureueng meujudi lam keudè trieng. Lam lampôh meuria, lam uteuen jak meujudi. Uroe nyoe meujudi lam meuseujid iduek. Isip-sip iju keudroe, singoh siop-siop, singoh siep-siep. Reuloh. Bahasa Arab, bahasa Inggréh neumeurunoe adék meutuwah walaupun ureueng inong. Boh keupeue bahasa Inggréh. Na ijak bulèk keunoe nyang na pih bulèk angoh, angoh lom trok keunoe. Neumeurunoe bahasa hai peureulèe ya. Peureulèe bahasa. Ilôn ka teulah lôn hana jeuet bahasa Arab. Hana jeuet tamarit, hantai peugah dan leubeh dan tamarit han jeuet. Meunyeusal lôn royong. 3 thôn nyang ka u likot undangan pertemuan ahli tarekat dunia internasional. Ya Aceh tok lôn sagai nyang na jak. Ilôn pih lewat Kiai Rustamli. Trok keunan igong ngon bahasa Arab. Di geutanyoe ka lagèe mie keunong sama ladok, deungi-ngi, deungi-ngi, hana meulatoh pih. Karena ideupu geutanyoe dari Aceh, teumayang lé awak Malaya, sibak geutanyoe ibu. Geutanyoe kan naam saja, untuk na roh tahun khanam. Naam, naam, pun naam hop. Neumeurunoe bahasa Arab. Meurunoe. Meurunoe bahasa Inggréh, meurunoe bahasa Ceng Cengwa. Nyang Cina le tham merajalela ka bak geutanyoe bai beungeut, nyang peulai beujeuet bahasa Cina, antai meusah keuroi ka tateupeue, oh, ka beungeut kèe, ya. Meurunoe ju bahasa Mandarin, Ceng Cengwa. Ka teulat di tanyoe. Amri bawai lom dah meurunoe awai. Neukalon Cina jih han gadôh bahasa droe. Nyang Cina peunayong iban Aceh ka meuabad-abad, teutap mantong jih bahasa Cina. Jak awak geutanyoe, awak Aceh Selatan nyoe sithon tinggai iban Aceh ka gadôh bahasa Aceh Selatan. Awak Samalanga pih sithon jak u Jawa, jih-jih ka meujawa. Ya awak Jawa pih jak keunoe Aceh, jih-jih ka meu-Aceh, nyoe hana beutôi, gadôh identitas diri geutanyoe. Ka lagèe boh iték lam ie masen nyoe, barô dua uroe ka masen. Geutanyoe kiban cit beulagèe eungkôt lam laôt. Lam laôt eungkôt teutap jih hana masen tabeue. Nyan lagèe nyan geutanyoe. Lagèe nyan geutanyoe. Ka. Umu Rasulullah 8 thon, nyan lheueh meuninggai mak. Rasulullah geucok lé ka? Soe cok? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ayah daripada Abdullah. Geupeutimang cucoe geuh, geurawat, geujaga. Hana treb. 2 thon sagai. Geureumpok duek, geureumpok peutimang cucoe geuh hana yatim. Nabi Muhammad Rasulullah meuninggai. Neucok lé Abu Thalib. Soe Abu Thalib? Ayah Saidina Ali. Ayah Saidina Ali. Nyan sampai meukawen treb ngon Abu Thalib. Treb ngon Abu Thalib. Ya Rabbi, kaméng. Nyan treuk bèk meunoe, teuh aneuk droe Rabbi kaméng bèk neupeugah. Aneuk lôn saban ngon Rasulullah, pane saban. Ya aneuk teuh Rabbi kaméng, jih-jih lagèe kaméng. Hai pajan manoe-manoe hana aju. Pajan manoe ka teujeuen. Hana manja Rasulullah. Aneuk geutanyoe hanjeuet manja cit, maka lagèe lôn peugah bunoe adék-adék nyang teungoh beuet magun keudroe. Phon sagai hana paih, tapi halat. Putra kheun, halat hinoe putra kheun. Putra kheun. Tu, kamoe Samalanga, bumbu nyan putra kheun hinoe. Lé tagun eungkôt, peue takheun daboh nyan? Dabeuh. Peue takheun nyoe? Daerah Pantai Labu dabeuh kheun. Sinoe peue kheun? Dabeuh. Peue takheun? Aweuh. Kon aweuh laén lom saboh jenis. Nyoe tatagun eungkôt, taboh capli, taboh asam sunti, macam-macam taboh. Isa mana kheun nyan alat. Basa Indonesia kheun nyan bumbu, bambu trieng laén lom. Sinoe peue takheun? Alat. Oh, beurang gapu jeuet. Nyan phon sagai adék nyang inong hana jeuet teuh. Meuseu mantong inoe ka na blender kah? Masa lôn beuet Samalanga ka ngon blender ngon batée neupéh. Inoe hana muphom cara seumpéh. Taboh capli, tapeuduek asam sunti, meusigoe tapéh. Pane ka ijak batée neupéh ka geuluek. Imaju ijak, iplueng. Sigoe sagai tagun bu phon, phon dua ga iji resiko tagun bu phon. Meunyoe kon angoh, phon lalu angoh. Biasa angoh phon. Singoh ka jeuet keu bubur. Ka leupah le ie. Lusa ka beres laju. Maka hana cengeng. Sebab Rasulullah hana cengeng. Sampai lé Rasulullah neujak meukat. Eh? Neujak meukat. U nanggroe Syam. Nanggroe Syam inoe Suriah. Suriah. Nanggroe Syam geukheun. Inoe Suriah, Suriah nyang bak karu. Di Suriah nyan nyang makam Syekh Nawawi, Imam Nawawi, di Suriah. Tapi makam Imam Nawawi Suriah nyan ibom lé Wahabi nunggu. Ibom lé ISIS. Watée geujak Syekh Mufti Suriah keunoe u Aceh, ka nyang dudoe ibom moto ka nyan nyang meuninggai sithon nyang ka u likot, Syekh Adnan Al-Afyuni. Geupeugah meunyoe neujak droen singoh, lôn ba bak kuburan nyan, ibom lé awak Salafi Wahabi, ISIS. Nyan nanggroe nyang beureukat, Suriah. Nyan keunan nyang meukat Rasulullah. Hana modal, geupeumodal lé Siti Khadijah. Memperoleh keuntungan yang luar biasa antara Rasulullah meukat. Sehingga Siti Khadijah naksir keu Rasulullah, galak keu Rasulullah. Mak ureueng inong ka han teuji peugah beurangkaho teuh galak, biasa ureueng inong teuh galak kan cinta terpendam. Nyan cukup bahaya. Nyoe cinta terpendam bahaya nunggu. Lumpu mi terpendam bahaya. Tateun-teun geuntot kan bahaya cit. Tateun-teun ié kan bahaya cit. Nyan neuteun-teun cinta bahaya cit. Cuman peue tapeulahé baé, bék ada hana tapeulahé baé, tamé dalam mantong bék majhul. Yang akhirnya lagée ka geutanyoe teupeue sejarah, meukawenlah Rasulullah deungon Siti Khadijah. Umur Siti Khadijah 40 thon, umur Rasulullah 25 thon. Nyan meunyoe geutanyoe inoe kiban, siap ikot Rasulullah rot nan? Hai, siap ikot Rasulullah rot nan? Meusit mandum geuiem. Hase tanyoe. Hase taikot Rasulullah tanyoe rot nan. Bék. Hanjeuet. Rasulullah neumeukawen rata-rata leubeh tuha usia ureueng inong. Na ureueng inong Rasulullah nyang umu 70, Rasulullah watée nyan umu 50. Ureueng inong umu 70. Nyoe ka han keumah. Kecuali ureueng inong kaya, nyan pih na reuncana dan cok harta. Meukawen. Nyoe lagée lôn peugah bunoe, lagée hadis peugah lé Rasulullah bunoe. Haqqul walidi. Hak sidroe bapak terhadap aneuk. Nyang peutama geuboh nan aneuk nyang gét. Hah? Ayyuhsina ismahu wa adabahu. Peurunoe adab. Sebab lahé Rasulullah, liyutammima makarimal akhlak. Adab akhlak. Lé geutanyoe yah peurunoe akhlak keu aneuk, peurunoe adab keupada aneuk. Hai aneuk, nyan ayah keuh, nyan Abu Syik keuh. Meunyoe aneuk ureueng Aceh jameun meuadab that, Teungku. Manyak-manyak lôn mantong meunyoe Samalanga nyan, kon guru bak dayah, kon teungku tabeuet, gurée sikula, deungon taweng gari, gobnyan jak ngon tapak treun. Inoe na mantong lagée nyan deh, piôh. Meunyoe ngon Hyundai, kocok gah. Hana lé adab. Neucitanyong bak ureuëng nyoe nyang duek icong balée nyang tuha-tuha. Kiban watée ureuëng nyoe jak sikula jameun. Na tata krama ureuëng tanyoe Aceh. Nyan na ureuëng tuha, tatrét laju. Adab. Nyan mak. Kiban cara tamarit ngon mak. Inoe hana. Ladôm di ureuëng chik, bèk kiban keuneuk peunoh adab keu aneuk, droe ka hana adab geuh. Ladôm ureuëng chik, galak geuh, peugah gobnyan. Ilôn na. Cukôp yo aneuk lôn keu lôn, kôp seugan kôh. Kiban peugah seugan. Meunyoe teungoh ipajoh bu, watée ideungoe lôn geureuhem, bu-bu itiek lam meja rara jeunela igrôp luwa. Nyan kai seugan keu droeneuh, nyan yo ipike rimueng ka droe woe-woe. Padahai lagée nyan iseugan lé aneuk. Kon. Maka lé geutanyoe ureuëng chik nyoe, peue lom nyang geutanyoe aneuk pih ramé-ramé. Kadang cit 12 aneuk teuh. Nah, duek pajoh bu beuna, ka han titip uroe, meu'en sigoe Jumat sigoe beuna duek ngon aneuk pajoh bu. Kadang cit kon 11, kon 12, peuet boh mak, saboh-saboh mak kadang 12. Mana kali peuet kan jeuet peugah lapangan bola aju nyoe. Hah? Meunyoe bak lôn cocok lagée nyan. Ilôn ureuëng mendukung ureuëng agam meukawen kon dua, peuet pih jeuet bak lôn. Nyang ka gadôh ureuëng inong meupeugah nyan treuk. Meukawen laju pakon mah. Peue meusaboh, peue meudua, meupeuet pih jeuet ureuëng agam meukawen. Cuma lheueh meukawen ingat. Bèk sampai deuk aneuk gob. Bèk tengok WWT, wawa tu'ut. Eh? Sebab beutateupeue lé geutanyoe nyang agam-agam adék meutuwah. Meunyoe na péng dalam jaroe geupeugah lé ureuëng tuha seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe meuinong droe hai peucaya. Peue peugah bak luwa nanggroe toloki nyang ngom. Ya. Jadi nyang keudua biadab, peunoh akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Ureuëng jahiliyah hana lé akhlak. Ka reuloh akhlak. Hawa ikeusie leumo hana ikoh takue. Icok boh pha, isi laju bacut, hana kulkas jameun. Lian iboh alat-alat boh antibiotik, ipeugah keudroe ubat, itipék ju lam bak pha leumo. Antée hawa sie lom singoh. Menderita that binatang. Masa jahiliyah. Meunan geupeugah. Lahé Rasulullah hanjeuet lé lagée nyan. Geupeunoh adab. Maka geupeugah nyoe, "Al-adabu fauqal ilmi." Adab di ateueh ilmu. Beumalem that jih ureuëng, meunyoe hana adab hanjeuet keubuet. Ureuëng hana that malem, tapi adab göt, biasa keuramat. Nyan maka jaga adab itu. Jaga etika. Revolusi akhlak, memperbaiki akhlak. Sehingga mita teupeue nyoe na meunyoe ureuëng awai-awai. Kalon laju na ureuëng tuha, na ayah geulang keudè kupi nyan, geuteubiet ju, han geuteubiet tamong. Lé ayah pih lagée nyan cit. Antée geutamong lam keudè kupi nyan na aneuk, gatrek laju nyan. Uroe nyoe hana meunan. Ayah pih lam keudè kupi nyan, aneuk pih sinan, meulintèe pih sinan, cucoe pih sinan. Nyang nonton bola, nyang maén bola gob, nyang meusipak meja ka nyan. Gol, mubuet meja ka nyan, hana mampu, leumo grob payah guda cai ku peugah. Hana. Pakon ata nyang teujadi? Hana lé akhlak. Maka apabila akhlak aneuk muda lam aneuk nanggroe hana, nanggroe nyoe preh keuhancuran. Preh hanco teungku. Nyoe Aceh Selatan teungku. Ureuëng aneuk-aneuk muda di Aceh Selatan hana akhlak. Nyan preh Aceh Selatan nyoe hanco. Hana meucéh Aceh Selatan. Aneuk Aceh hana lé akhlak, preh Aceh nyoe hanco. Nyoe keuh salah saboh hikmah tarayakan Maulid, perbaiki akhlak. Tajadikan Rasulullah sebagai idola geutanyoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Bak diri Rasulullah nyoe adalah na uswah hasanah, contoh teuladan nyang gét. Keu soe? "Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir." Bagi ureuëng nyang meuiman kepada Allah, bagi ureuëng nyang, "Man kana yarjullaha," ureuëng nyang na harab keu Allah, dan ureuëng nyang harab uroe kiamat. Ureuëng meuiman sama dengan. Contoh Rasulullah, ingat. Rasulullah penyayang terhadap peurumoh-peurumoh neuh. Sayang keu aneuk, sayang keu peurumoh. Baik, dia ureuëng meukawen leubeh nibak dua ikot Rasulullah. Taeu peurumoh ka keumong muka, tapi ke ilhab bak ulat, rupanya kon keunong tampa bak linto. Eh? Ban taeu nyoe ka patah sapai. Kon keunong tampa, keunong sipak. Eh? Ata meunoe tapak, keunong lalu ulôn salah muphom. Syurga seorang istri di bawah telapak kaki seorang suami. Tham lé keunong nyan syurga. Tapak pi tapak lheueh padé cu. Meunyoe tapeusan sipatu, payah peusan bak pabrik. Hana nyan, nombor 48, pane teuma. Beusayang keu peurumoh, beusayang keu aneuk. Sayang keu aneuk. Bék tapeurunoe nyang kon-kon keu aneuk. Nyan meunyoe geutanyoe ngon mak karu, meunyoe na aneuk beuseungam. Ka iwoe aneuk bak sikula, bunoe ka meupaké inan meja ka sansui, kurusi ka saboh, oh iwoe aneuk beubereh ju. Hana meuteupeu pi karu. Nyan etika cit jih. Etika cit. Jadi perlu adab. Wa ayyu apa? Ayyuhsina ismahu wa adabu wa ayyuzawwijahu in adraka. Nyan hak-hak geutanyoe ayah lom. Peukawen aneuk apabila ka trok masa meukawen. Nyoe ka neujok peue nan dayah geutanyoe, Darul Rahmah. Ka 8 thon sinoe. Iwoe uroe raya, uroe raya puasa. Bak 10 uroe raya ka jeuet balek. Eh? Nanti ni, hana balek-balek lom dayah, hana gisa lom dayah. Nanti ni peugah lé droeneuh, phon peugah lé ayah. Mantong éh sinan. Nyan neujak droeneuh mak. Nak tanyong ayah pakon hana ka balek lom. Eh? Hana jaweueb. Neu, dan neujok bu pih hai pajoh. Peue sakét keu nyak lôn peugah bu, lôn tagun bu jeuet, lôn tagun kuah asam keueung jeuet, lôn tagun nyoe jeuet. Ijaweueb lé aneuk. Hai ma, ilôn deuk kon keu bu, grah kon keu ie. Oh, ijaweueb lé aneuk deuk kon keu bu, grah kon keu ie, beumuphom. Umu ka 28. Eh, wé nikah nyoe mak nyang bagah-bagah ju. Ka pajoh bu hai dara. Mak, deuk kon keu bu, grah kon keu ie. Deuk, deuk, tapi kon keu bu. Grah, grah, tapi kon keu ie. Nyan beumuphom. Peukawen. Kan neupeulahé ilée, bék ilée nyan hai. Nikah pih mantong muda that, umu keuh barô 25. Aneuk inong barô 25 peugah mantong muda that. Bék ilée ngon nyan kadang trok soe laén nyang lakée kah treuk. Eh? Aneuk teungku dia di ujeuen. Nyang rhot langét idéh. Ha, gitu keuh hai tapike cit bak meukawen nyan. Ladôm ngon nyan sidroe aneuk geutanyoe ya agam-agam ilée nyoe. Geutanyoe beuet. Peurumoh geutanyoe beumalem, beukatamat ibeuet mahli, beukai seumeubeuet mahli, umu beu-15 thon. Kiban muphom? Umu beu-15 thon beukatamat ibeuet mahli. Kiban cara, eh? Beulahé malam Jumat, buleuen puasa, idéh ikeue Baitullah lom lahé, han keumah nyan. Oh, tiep mita dara barô nyoe lagée ureuëng nyan sineuk batée cin beuna 18 macam khasiet. Hana nyan. Batée cin na khasiet, tapi beuna 18 macam khasiet hana. Na nyang khasiet jih beumeunentang. Nyan jamu nyang le that khasiet, neueun tén bloe jamu 18 macam ubat jamu nyoe khasiet jih. Ubat tumbon pih jih, ubat pijuet pih jih. Ha, baik peugah pun tu, menambah nafsu makan. Ureuëng nyang kurus-kurus, nyoe gét jieb jamu nyoe bagaih tumbon. Teuta-eu bak khasiet ke-18, untuk mengurangi berat badan. Meumupakée peunyakét lam tuboh geutanyoe rubah laju. Meunan cit bak mita dara barô. Meunyoe ka trok masa nyang peureulée peugah meukawen. Tugaih ayah meukawen lah aneuk. Nyan tugaih. Hanjeuet. Hanjeuet halang-halangi. Ureuëng maté nyoe geuyue peubagaih kubu. Ka meuninggai ureuëng, nyan hana peue preh desya saré. Ka habéh umu. Beubagaih meukawen. Geuyue seugera bayeue utang. Ka na péng bayeue utang. Geuyue seugera geutanyoe meukawen aneuk dara ka na soe lakée. Meukawen. Nyan ban. Jadi, lam agama geutanyoe, segala hal neuatô lé lam agama geutanyoe. Mulai urusan mita bu, urusan tamong kubu, urusan keuleumbu, mandum geuatô lam agama. Maka disayangkan apabila dumnoe agama geutanyoe leungkap, inoe na generasi-generasi muda Aceh nyang teubiet lam Islam. Nyoe tantangan nyoe. Memalukan dan menyedihkan geutanyoe Teungku. Jadi na aneuk muda Aceh, na nyang ka jeuet keu peundeta. Ilôn hana neuteupeue peue na aneuk Aceh Selatan, hana neuteupeue, mudah-mudahan bèk na. Tapi na nyang dari Kabupaten Bireuen, na nyang dari Pidie, sidroe sapat. Awak nyoe murtad. Awak nyoe iteubiet lam Islam. Apabila teujadi lagèe nyoe, soe salah? Hanjeuet tapeugah salah aneuk ilèe. Geupeugah lé ureueng tuha, teubôh lada kana ureueng giet, teubôh aneuk miet kana ureueng tuha. Karena geutanyoe hana tatanam iman keupada aneuk, maka jih bisa murtad. Semenjak masa Portugis jajah Aceh, Belanda menjajah Aceh, Jepang menjajah Aceh, ureueng Aceh hana murtad. Han geutem tamong kafé Teungku. Han geutem. Peukara hana geuseumayang na bah laén lom. Tapi murtad ureueng Aceh pantang jameun. Tapi inoe luar biasa Teungku. Luar biasa aneuk-aneuk geutanyoe nyang murtad. Ha, pakon ureueng-ureueng awai hana murtad? Salah sidroe doktor psikolog Turki geupeugöt peunelitian nyan. Aceh, Kamboja, Thailand, Patani. Pakon iman ureueng Kamboja, iman ureueng Aceh, iman ureueng Patani sama-sama fanatik keu agama, kong iman. Nyan Teungku. Rupanya hasil daripada penelitian doktor nyoe, pengaruh masailal mubtadi. Masailal. Na beuet inoe masailal. Ya, pengaruh masailal nyan Teungku. Soal jika ditanyai orang kita berapa perkara rukun iman itu. Kan? Peungaroh kita masalah nyan. Dan masalah nyan nyang na beuet Aceh, Kamboja, Singapura, Fatani. Malaysia. Nyang kitab masalah nyoe geutuléh lé ulama Aceh. Tapi keuturonan Turki. Nyan kuburan gobnyan na di Banda Aceh. Na makam gobnyan Baba Daud Ar-Rumi. Baba Daud Ar-Rumi nyoe juru tulis Teungku Syah Kuala. Tukang tuléh kitab-kitab Teungku Syah Kuala, gobnyan nyang tuléh. Oh, dudoe geupeugét kitab keudroe geuh masalah nyoe. Maka, seuharus jih adak mideh, Teungku, lé peumeurintah Aceh, nyoe payah dicit nyoe. Han sambong, han nyambong tapeugah bak gubunur, bak peumeurintah, sabab peumeurintah hana muphom tanyoe. Geuinstruksikan, sikula SD Aceh wajéb beuet masalah. SMP, SMA wajéb beuet kitab lapan. Kon seumayang tarawih lapan rakaat, kitab lapan. Nyoe ka taruji ngon masalah nyoe bisa menyelamatkan iman ureuëng. Nyang murtad-murtad lawét nyoe dum, nyan hana keunong masalah. Hana ibeuet masalah. Harus jih lagée nyan nunggu. Cuma hana ada tapeugah, pih han nyambong susah. Ka hana tapeugah, na tapeugah. Malah padub thon nyang ka u likot ilong, lé kon droe lôn peugah. Geuwoe Bang Khalid Yaakob. Bang Khalid Yaakob imam dideh di Australia. Ureuëng geutanyoe Aceh, alumni Dayah Samalanga. Gobnyan tinggai Australia, imam sinoe. Inoe Australia, tokoh agama ideh. Watée geuwoe na geuceuramah bak Masjid Raya, na diundang bak dinas pendidikan, na lôn peugah abang, neupeugah sigoe bak peumeurintah Aceh supaya aneuk miet, apa, sikula SMA nyan beuna beuet kitab lapan. Aneuk SD nyoe beuna beuet masalah supaya iman jih kokoh. Tapi tak ngon uroe nyoe lôn kalon hana. Tak ngon uroe nyoe hana. Nyan nunggu. Jadi umu Rasulullah 25 thon, Rasulullah neumeukawen ngon Siti Khadijah. Nyang Siti Khadijah tateupeue lé geutanyoe umu droeneuh nyan ka 40 thon. Kemudian umu 40 thon Rasulullah nyoe jeuet keu rasul. Nyan baru neuangkat jeuet keu rasul. Pat beda nabi ngon rasul? Nabi geuteurimong wahyu dari Allah keudroe geuh. Hana wajéb geusampaikan keu umat. Rasul geuteurimong wahyu dari Allah keudroe geuh dan wajéb geupeutrok keu umat. Dan hana lé nabi. Oleh Rasulullah hana lé. Nabi geutanyoe nabi peunutup segala nabi-nabi. Nyang keujeuet, apabila na ureuëng nyang peugah bahwa gobnyan nabi, wajéb hanjeuet patéh. Apalagi nyang peugah droe ureuëng inong. Nabi hana dari ureuëng inong nunggu. Hana. Nabi nyoe ureuëng agam mandum. Aneuk nabi na nyang inong, na nyang agam. Aneuk Nabi Adam, Siti Hawa, 20 goe melahirkan Siti Hawa. 20 goe melahirkan, 40 droe aneuk inong agam. Sang sigoe-goe melahirkan keumbeue sang. Keumbeue inong agam, inong saboh agam saboh. Siti Hawa nyoe, ha? 20 goe lom melahirkan. Jumlah aneuk Nabi Adam, 40 droe. 40 droe. Nyan. Jadi, umu 40 baru jeuet keu rasul, Teungku. Nyan, lam suasana Rasulullah nyoe, neuba agama nyoe peunoh rintangan-rintangan, bermacam halangan-halangan neurumpok, tapi berkat kesabaran sehingga berhasil. Nyang keujeuet geutanyoe lagée nyan cit. Apabila ingin beuberhasil, nyoe beuleu saba. Meunyoe hana lé saba, nyan hana berhasil geutanyoe. Kemudian umu Rasulullah 60 thon. 63 thon. Nyan wafeuet Rasulullah. Wafeuet Rasulullah juga uroe Senin cit, juga 12 Rabiul Awal cit. Nyang tarayakan lé geutanyoe uroe lahé. Maladum ureuëng nyang ka anti keu mulod, keu that galak. Padahai 12 Rabiul Awal nyan wafeuet Nabi, geumbira keu wafeuet Nabi. Kan geumbira keu kamoe merayakan, ka merayakan uroe wafeuet. Merayakan uroe lahé. Kiban bék geumbira teuh. Geumbira. Lahé Rasulullah. Agama geutanyoe kiban? Ka sempurna ka? Nyang sempurna peue? Huköm-huköm mandum ka na. Mandum ka na huköm, hana masalah nyang hana huköm. Mandum ka na huköm. Nyang peutama neukeubah lé Rasulullah, yaitu Al-Quran dan hadis. Al-Quran gohlom geubukukan watée nyan, gohlom na buku, mantong meutuléh bak peuleupeuk kurma, mantong meutuléh bak tuleueng-tuleueng unta, sipat-sapat. Dudoe baru kumpulkan. Hadis Nabi mantong neularang lé Rasulullah, Nabi tuléh hadis. Pakon cukôp meujampu-jampu, cukôp kadang nyan hadis Nabi geupike Al-Quran lé ureuëng. Oh, dudoe baru tuléh hadis cukôp. Ha. Ka sempurna, huköm ka sempurna. Keu kasus huköm takalon ilée. Nyang keujeuet hanjeuet geupeugah lé ureuëng teungku. Nyoe pih saboh treuk keu geutanyoe muphom. Meunyoe mulod nyan gét, meugeupeugot lé Rasulullah, meugeurayakan lé sahabat. Hai teungku meutuwah, kon mamandum buet nyang gét neupeubuet Nabi kon. Kon mamandum buet nyang gét geupeubuet lé sahabat kon. Hana mungken dalam usia Nabi nyang singkat hanya 63 thon. Le that-that buet nyang gét nyoe beuneupeubuet Nabi hana, han sé watée, han sé umu. Sehingga karena hana neupeubuet lé Nabi, peue hanjeuet neupeubuet lé geutanyoe. Hana meunan. Kon mandum buet nyang gét na neupeubuet lé Nabi. Teutapi tieb-tieb buet nyang neupeubuet lé Nabi, nyan pasti gét. Namun, walaupun bunoe laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, kan kadang-kadang kon mandum jeuet tapeubuet lé geutanyoe, kadang buet nyan khusus keu Nabi. Khusus keu Nabi, hanjeuet keu geutanyoe. Lagée meukawen leubeh daripada peuet. Hanjeuet. Nyan khusus keu Nabi. Nyan beda-beda jih. Masa Nabi Adam, nyan jeuet meukawen adék ngon abang, adék ngon abang. Saboh ma, saboh yah jeuet meukawen. Jeuet meukawen jih. Meunyoe uroe nyoe hasai lé. Nyan beda jih. Jadi masa Nabi Adam kiban, aduen jeuet meukawen ngon adék jih. Nyan aneuk Nabi Adam kan sisi pasang, sisi pasang lahé, jeuet meukawen. Nyan khusus keu Nabi Adam, syariat masa Nabi Adam. Jeuet tapeubuet lé geutanyoe hanjeuet. Hanjeuet. Ya, jadi bék teupeungaruh geutanyoe, sabab hana neupeubuet lé Rasulullah. Kiban tapeubuet lé geutanyoe. Ha. Nyang keumeunan jih alasan jih. Neukeubah lé Rasulullah, nyang peutama Quran, nyang keudua hadis. Quran ngon hadis nyoe pun hana muphom geutanyoe. Sehingga na lah ulama-ulama, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe ureuëng nyang cok pusaka daripada para nabi. Peue pusaka nyang geucok bak nabi lé ulama? Kon harta. Kon lampôh sawét, kon lampôh kurma, kon unta, kon kibah. Peue pusaka dari Rasulullah nyang geucok lé ulama, yaitu ilmu. Jadi, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe waréh nabi. Adék-adék lôn mamandum. Lam 2 thon nyoe, geutanyoe neubi musibah paleng rayeuk lé Allah. Hana rayeuk tsunami thon 2004. Meunyoe neutanyong bak lôn, tapi rayeuk that Teungku tsunami, meuninggai ulama-ulama rayeuk. Meuninggai ulama-ulama rayeuk. Di Aceh Utara meuninggai, di Aceh Barat, di Aceh Timu, di Aceh Timu, sampai terakhir bak tanyoe Walid Bakongan. Maka adék-adék lôn, seulama mantong na ulama-ulama nyoe, bèk leungah droeneuh. Beubeuseumangat. Beuet. Jak sikula. Beucarông geutanyoe. Neupeugah lé Imam Malik, "Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'uhu anta." Peue mantong nyang ureueng laén jeuet, gata pun harôh jeuet. Igob jeuet basa Inggréh ko, peue pasai tanyoe hana jeuet? Hana si talông umu ka 50, 54 lôn ka umu. Droeneuh nyang mantong muda-muda, bèk gadoh ngon chip-chip. Nyang inong-inong pih bèk gadoh ngon chip-chip. Sibukkan diri dengan pendidikan. Nyoe dayah nomor 1 di Aceh kah? Bèk sampai teukeue nomor 1 atlet. Juara atlet. Peutheun na lé. Peutheun. Peutheun. Keurapian, kualitas pendidikan, nyan nyang brat peureulèe lom. Jadi, geutanyoe teungoh beuet nyoe hana urusan laén. Urusan beuet, urusan seumeubeuet. Nyang ka jeuet seumeubeuet, seumeubeuet. Nyang gohlom jeuet seumeubeuet, beuet. Hafai ju amé beuju hafai. Ikira lé gob ureueng pungo nahu, ureueng nyang peugah nahu nyan pungo. Ureueng nyan bèk that ka beuet nahu pungo keuh, nyan ka nyan nyang pungo. Beuet. Karena pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Meunyoe droeneuh nyang muda-muda nyoe bodoh, hana lé singoh. Aceh kaya. Sumber daya alam luar biasa. Tapi sumber daya manusia nyang kureueng. Maka nyang beuet-beuet laju. Nyang jak sikula, jak sikula beucarông-carông. Tapi sigohlom kuliah, sigohlom jak sikula, beukamantap masa ilai ilèe. Beukamantap tauhid ilèe. Sehingga nyoe seulamat. Sebab apabila taneuk peumaju Aceh adoe lôn, geutanyoe meungingat Aceh nyoe beuhebat, beuhayeue. Sipeue sagai konsep. Neupeugah lé Imam Malik radhiyallahu an, "La yasluhu umuru hadhil ummah illa bima saluha fi awwaliha." Urusan umat Islam nyoe han akan bèrèh, han akan jaya, han akan maju, kecuali dengan konsepsi lama yang telah pernah dulu membawanya ke jenjang kejayaan. Pakon Aceh masa kesultanan hebat? Malah Aceh menjadi salah satu daripada lima negara superpower sejajar ngon Turki di donya, disegani. Meunyoe hana geutanyoe Aceh adoe meutuwah, Malaka Malaya nyan ka imat lé Kristen. Nyan beudôh ureuëng Aceh, lét Portugis. Seulamat iman ureuëng Malaysia. Dan tak ngon uroe nyoe nyan na kuburan-kuburan ureuëng Aceh, para syuhada asal Aceh nyang syahid di Malaysia. Disegani lé gob. Pakon Aceh disegani? Karena Islam. La yasluhu umuru hadhil ummah illa bima saluha fi awwaliha. Urusan umat Islam nyoe han akan jaya kecuali dengan konsepsi lama yang telah pernah dulu membawanya ke jenjang kejayaan. Islam nyang peujaya Aceh. Islam nyang model kiban. Islam di Aceh yaitu Islam di ateueh akidah Asy'ariyah Maturidiyah, mazhab Syafi'i. Wahai para pengambil kebijakan Aceh, pemerintah Aceh, meunyoe neuinginkan Aceh nyoe beuhebat, beujaya keumbali, adak han 100% lagée jameun, tapi hana meuta-uyab lagée inoe, bereskan Islam. Neuanggarkan péng beuseb untuk kemajuan Islam. Nyoe bék le péng keu main ban, keu dayah. Le péng keu acara ideh jak u Papua ngon keu dayah. Taharab tu beujaya pane hase? Pane hase? Namun demikian, adék-adék lôn banmandum, itu bék taharab that pih. Ai lôn aju lôn peugah. Droe nyang teungoh beuet nyan bék na harab nyan. Nyang peunteng droeneuh mantong beumeuseumangat neubeuet. Beumeuseumangat. Sebab tantangan ukeue brat. Nyang inong lagée nyan, nyang agam lagée nyan. Droeneuh syukur. Geujak jok lé ureuëng chik neukeunoe lam dayah. Nyang agam-agam lagée nyan cit, nyang inong-inong lagée nyan cit. Kadang-kadang ngon droeneuh nyang hana lam dayah ka jieb, ka jipajoh lém. Mungken sinoe hana, meunyoe daerah kamoe na. Ilôn ban banyoe na ureuëng telepon. Sebab i Samalanga ka lôn buka dayah untuk ureuëng pungo. Teungoh lôn peugét, Ma'had lil Majnun. Dayah untuk ureuëng pungo. Jadi, soe santri lôn? Ha, santri lôn ureuëng nyang S2, nyang ka keunong sabu-sabu, S2. Na ureuëng telepon lôn ban banyoe. Tu peue ka neuteurimong ureuëng, gohlom peue na. Aneuëk kumoe lôn ka jipajoh lém, ka jipiep lém. Ka jipiep lém. Syukur adoe meutuwah droeneuh lam dayah. Syukur adoe lôn nyang inong-inong na droeneuh lam dayah. Kadang na ngon droeneuh nyang luwa dayah, barô kelas 2 SMP jih ka hamil, hana meusoe yah. Ai droe tusoe. Syukur. Maka bék neuteubiet. Neubeuet beujeumot lôn. Peue lom geutanyoe nyoe udeb bak binéh kiamat. Sebab salah saboh tanda kiamat, yaitu lahé Rasulullah, bangkét Rasulullah. Óh tapeugét mulod, di sampéng taingat keu peujuangan Rasulullah, tateupeue cit bahwa kiamat nyoe ka toe. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Bu'istu ana was sa'ah kahataini." Neubangkét lôn lé Allah di uroe kiamat lagée nyoe geupeugah. Nyan, lagée jaroe teungoh ngon teulunjuk. Nyoe. Nyoe ban ka toe kiamat, peue tapike teuma tanyoe lom. Peue tapike teuma. Geutanyoe sibagai ureuëng nyang meuiman, nyang tapike lé geutanyoe beuseulamat iman. Ureuëng chik lôn tuan mandum hana, meusé droen ka seubayang ngon lôn umu, 50 meusé ka umu. Peue tapike lom nungku. Meunyoe na trok umu 63 thon lagée Rasulullah. Kadang cit singoh ka teupat urat rueng teuh. Na hana nyang tapike lé geutanyoe ureuëng chik lôn tuan, aneuëk geutanyoe kiban ukeue lôn. Uroe nyoe lé ureuëng chik geutanyoe, lé ayah geutanyoe, lé kakek geutanyoe, lé sultan-sultan Aceh, raja-raja Aceh jameun beujuang. Sehingga bisa sanggob menghantarkan iman, menghantarkan Islam sehingga keu geutanyoe uroe nyoe. Ilôn jeuet keu ureuëng meuiman, droeneuh jeuet keu ureuëng meuiman, jeuet keu ureuëng Islam. Nyoe adalah jasa besar daripada indatu-indatu geutanyoe. Beuna lam pikeran geutanyoe, adak ureuëng chik lôn tuan banmandum nyang ka meukeuluwarga. Peue nyang harôh tapike, ya Allah, Sebagaimana para sultan kamoe dilée, ureuëng chik kamoe, datuk-datuk kamoe, berhasil geuhantarkan Islam dan iman sehingga ka trok meulengket tanyoe lam dada kamoe, neubi ya Allah. Kamoe pun beusanggob meutanamkan iman dan Islam dalam dada-dada aneuëk kamoe. Nyoe nyang payah tapike nyoe. Nyoe nyang payah taboh pikeran nyoe. Walaupun memang ureuëng hana ya boh pikeran lé gob, tapi geutanyoe bék meunan. Bék meunan nyoe. Bék meunan nyoe. Iman, Islam akan udeb. Ngon peue udeb iman, ngon peue udeb Islam? Wa bil ilmi hayatul Islam. Deungon ileumé udeb Islam. Islam nyoe apabila peumuluk Islam, umat Islam, umat Islam nyoe hana ileumé, nyan kon Islam, nyan adalah bangkai-bangkai Islam. Hana ileumé, hana iman, hana tauhid, hana fiqih, fikah, hana tasawuf. Nyan kon Islam, kon ureuëng Islam, nyan adalah bangkai-bangkai Islam. Rasulullah, Allah, Rasulullah hana neubanggakan, hana neupeureulée bangkai-bangkai Islam. Nyang neupeureulée lé Allah, nyang neupeureulée lé Rasulullah adalah ureuëng Islam nyang na ruh, nyang na nyawöng. Nyawöng Islam yaitu ileumé. Ileumé nyoe. Ka jeuet adoe lôn meutuwah, bék peungeut geutanyoe. Ureuëng chik lôn meutuwah mamandum. Abang-abang lôn mamandum, bék peugawoe ié peureugam angén, bék peumaén kawetan mata. Meunyoe kon agama sapeue kon nunggu. Meunyoe kon iman sapeue kon. Sapeue kon. Tetapi meunyoe iman ka mantap, agama ka mantap, silakan, peue nyang peureulée, silakan. Keu polisi peureulée ureuëng tanyoe beuleueh. Ureuëng dayah beuleueh tamong polisi. Ureuëng dayah santri beuleueh keu teuntra. Santri beuleueh beujeuet keu hakim. Santri beuleueh, beuna santri nyang jeuet peungacara. Peureulée. Tapi lagée lôn peugah bunoe nyan iman lé peumantap, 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 peumantap. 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 Hadirin yang dirahmati Allah, óh lheueh talo Eropa, Baitul Muqaddis nyang lôn peugah bunoe, hasé geureubot lé Salahuddin Al-Ayyubi, Raja Persia, dikumpulkan ubena pimpinan-pimpinan Eropa mandum. Isadari talo nyoe. Namun awak nyoe tidak tinggal diam. Hana tinggal diam, Teungku. Awak nyoe muhasabah. Pakon talo geutanyoe. Muhasabah. Pakon meunang awak nyoe. Rupanya iteupeue cit lé kafé nyoe, Teungku. Ureuëng Islam nyoe hana keumah. Untuk peutalo ureuëng Islam nyoe hana meumada deungon mengandalkan seunjata sabe-sabe. Na saát-saát hana peureulée seunjata. Sehingga awaknyan diusaha untuk peuhanco Islam. Yang pertama, diciptakan ureuëng Islam nyoe beuragu kepada Islam. Ji Islam, beubèe galak keu Islam. Islam nunggu. Tapi meunyoe berbicara keu Islam, jih ilèe lawan. Nyoe tagob. At-tafriq bainal muslimin. Ipeucre-bre di antara ureuëng Islam. Sama Islam mupake nunggu, mupake. Teumasok salah saboh nyang ipeugah lé imperialis Inggris untuk peuhanco Islam dari dalam, yaitu gerakan Salafi Wahabi, kon Salafi, Wahabi. Ipeugah lé Inggris Ahmadiyah Qadian. Ahmadiyah Qadian Inggris peugöt. Salafi Wahabi juga Inggris nyang peugöt. Tujuan jih peue? Untuk peuhanco Islam sesama Islam. Maka tanyoe meumandum, soe nyang bisa mengamankan tanyoe nunggu? Pemerintah. Meunyoe pemerintah geuiem, geubiarkan gerakan-gerakan yang memecahkan umat berkembang di Aceh, saboh saat Aceh akan jadi seperti Suriah. Kon hanya Aceh, Indonesia akan seperti Suriah. Maka pemerintah harus geularang tanyoe kelompok-kelompok yang menyesatkan orang lain, kelompok-kelompok yang membuat kerusahan, jeuet kacau balau lam gampông, lam negara, nyoe harus geupeuaman. Peuaman. Nyan upaya-upaya gob nunggu. Kafé nyoe han pernah iem, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Han pernah seunang até Yahudi dan Nasrani meunyoe geutanyoe hana taikot agama awaknyan. Nyan chip-chip nyan ata geupeugah lé judi online, ata geupeugah lé bupati geutanyoe. Hanya meutuwah, nyan nyang rasiki Singapura. Cina Singapura nyang rasiki. Peugah bangon. Itu habéh péng tu, poh 3 gohlom éh. Nyang rasiki gob. Maka lôn peugah, leumo grup baya kuda Aceh iku. Gadoh peukaya gob inoe. Peulemak dah gob, dah droe sama lado. Nyan kon kiban lé. Geutanyoe lah sibangai-bangai geutanyoe, bèk keunong peungeut bak gob. Beu geutanyoe peungeut gob. Nyoe kon sabe geutanyoe keunong peungeut bak gob. Pakon keunong peungeut bak gob? Kareuna geutanyoe ngeut. Kareuna geutanyoe bodoh. Nyoe reuloh moral, Teungku. Hana lé, Teungku. Sekitar thon 70-an di saboh daerah di Jawa Tengah. Aneuk SMP ubé-bé droe dia. Ilôn cerita awak watèe lheueh tsunami nyan na aktivis pendidikan. Hah? Uji bergerak bidang pendidikan, na NGO bidang pendidikan. Cerita. Aneuk SMP nyang ka ekstasi watèe nyan. Aléh pun nan model-model nyang gohlom na sabu. Gohlom na sabu. Pokok jih ka hana lé ju, ka plai. Hana lé, ka keunong nyan. Niki glah 2 SMP. Sikula jak aju, tamat SMA. Lé aneuk agam nyoe ka meukawen. Antai meukawen ulèe hana lé. Ka plai hana lé. Nyang jih payah bi nafakah keu peurumoh keu aneuk. Poh 10 gohlom ibeudôh. Di awak Kristen nyoe, tiep-tiep uroe Minggu sira jak bak Kristen ipeuduek seumbako. Hana yue tamong Kristen. Hana yue jak. Membagi kasih. Duek. Ibeudôh, kana ada nyang 6 buleuen, sithon membagi kasih. Meururu tamong. Tamong. Pakon? Karena hana lé, ulèe hana lé, utak hana lé aneuk geutanyoe. Ka keunong narkoba. Uroe nyoe ipoh ureuëng Aceh, ipoh bansa Indonesia deungon chip-chip dan deungon narkoba. Maka salah saboh jalan untuk peuseulamat aneuëk mi meutuwah, jok aneuëk bak pendidikan boarding school. Jok. Nyoe meuteun lam dayah. Jok lam dayah. Oh, aneuëk droen peureulée beujeuet jak sikula, mita dayah nyang na sikula. Daripada nyoe lakée meu'ah bak sikula SMP nyang luwa. Lakée meu'ah. Daripada neujok bak sikula i luwa, leubeh göt neujok sikula nyang na lam komplek. Aneuëk droen teujaga. Seubayang, meunyoe hana seubayang, ka na soe seumanoe ngon ie, ka na trok peumadam. Nyoe hana reuloh lôn. Ata nyoe mamandum, ureuëng chik lôn mamandum. Sipu sagai bai hana ingat. Peue na ingat, padub na le gob peuingat, nyang leubeh göt taingat keudroe. Beumeukuboh-kuboh ie babah jeuet bupati peugah bak droeneuh. Han sép bupati geupeugah lé Kapolres, han sép Kapolres geupeugah lé Dandim, han sép Dandim jak Komandan Korem, han sép Komandan Korem jak Panglima, jak Gubernur, jak Teungku nyoe, jak Teungku jéh, peugöt seminar nyoe, seminar jéh. Teutap padub na le gob peuingat, nyang leubeh göt taingat keudroe. Ingat keudroe maséng-maséng nyoe. Bék sampai geutanyoe, oh tahadap Allah, awai gadôh iman, baru dudoe, awai teusut iman, lheueh nyan baru teusut nyawöng. Nyoe nyang tasayangkan. Nyoe nyang tasayangkan. Tiga treuk, adé-adé lôn mamandum nyang teungoh beuet. Droeneuh, "Wala tahinu wala tahzanu, wa antumul a'laun." Bék gundah droeneuh, bék hina droeneuh, droeneuh ureuëng hebat. Pakon lôn peugah meunan? Karena droeneuh ureuëng santri, ureuëng beuet salah sidroe daripada calon-calon ulama. Nyang akan bri syafaat nyang peurtama Nabi, para anbiya, syuhada, dan juga yang akan bisa memberi syafaat ulama. Droen alim, droen meurumpok ileumé, droen jeuet keu teungku, jeuet keu ulama, droen bisa bri syafaat keu ureuëng laén singoh. Nyang tu lôn peugah. Beuet laju. Insya Allah, seulama Aceh nyoe, pemuda-pemuda Aceh nyoe dipenuhi oleh pemuda yang dalam dada jih penuh dengan keimanan, Islam nyoe akan tetap kokoh dan kekal di Aceh. Tapi manakala aneuk-aneuk muda Aceh nyoe jiôh ngon ulama, jiôh ngon Islam, nyoe seulamat tinggal. Allah neujamin agama Islam nyoe, tetapi hana ayat dan hana hadis nyang pernah tadeungoe lé geutanyoe dan tabaca lé geutanyoe. Allah neujamin Islam nyang na di Aceh, nyan hana. Agama Islam nyoe neujamin, tapi hana neupeugah neujamin di Aceh. Maka oleh karena nyan, sigoe treuk lôn tuan peugah, Aceh dilée maju karena Islam, karena Ahlussunnah wal Jamaah. Mari adé-adé lôn mandum, dalami ilmu pengetahuan, beuet, beujeumot, nyang jak sikula, jak sikula beujeumot, nyang meukat, meukat beuhebat. Mari geutanyoe majukan Aceh, mari tamajukan Islam. Insya Allah, Islam nyoe akan jaya, dan kalaupun geutanyoe harus tahadap Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe akan tahadap Allah dalam keadaan meuiman, dan iman nyoe keuh nyang akan tawarisi kepada generasi-generasi óh lheueh geutanyoe mandum. Óh nyoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan, mari sama-sama geutanyoe baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا وتلاميذنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدتنا أتشيه وسائر البلدان المسلمين بلدة طيبة ساكنة معمورة، وسلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من الكافرين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا هذا دار الرحمة، وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر أنوارها، وأكثر تلاميذها، وقو مبانيها، وأدم بركاتها، وبقيها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا دار الرحمة، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر أنوارها، وأكثر تلاميذها، وقو مبانيها، وأدم بركاتها، وبقيها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا دار الرحمة، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر أنوارها، وأكثر تلاميذها، وقو مبانيها، وأدم بركاتها، وبقيها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.